Шупашкарти шкулсемпе ача сачӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗплетме палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе паян хулари пӗрремӗш шкулта пысӑк пуху иртрӗ. Канашлӑва пӗлӳ ҫурчӗсен директорӗсемпе садиксен ертӳҫисем, йӗрке хуралҫисем пухӑнчӗҫ. Хулари вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров иртнӗ кунсенче шкулсемпе ытти пӗлӳ заведенийӗсенче ирттернӗ ятарлӑ тӗрӗслеве пӗтӗмлетрӗ. Чылай ҫӗрте йӗркене туллин пӑхӑнса ӗҫлеменни сисӗнет терӗ. Шкулсенче план тӑрӑх пулмалли инструктаж та хут ҫинче кӑна иртет иккен. Садиксенче график-журнал ертсе пырасси те темшӗн йывӑррӑн пурнӑҫланать. Хуралҫӑсем вара ирлӗ-каҫлӑн пӗлӳ ҫурчӗсен картишӗсене пӑхса ҫаврӑнма ӳркенеҫҫӗ. Ҫак Керчь хулинче пулнӑ инкек вӑл чӑнах та пире вӑйлӑрах ӗҫлеме хистет. Ачасен шкулта вӗренмелле, а пирӗн вӗсен лайӑх, лӑпкӑ вӗренме май пултӑр тесе тӑрӑшса ӗҫлемелле. Вӑл пирӗн яваплӑх тивӗҫ. Хулара кашни шкулпа садик территорине карта тытса ҫавӑрнӑ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче пуринче те сӑнав камерисемпе Раҫҫей гвардийӗн тытӑмӗнче тимлекенсене чӗнсе илмелли пускӑчсем вырнаҫтарнӑ, ытти хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тимлӗх уйӑрнӑ. Нумай пулмасть ача сачӗсене кӗмелли карта алӑкӗсене каҫсерен ҫӑраҫҫипе питӗрме пуҫланӑ. Кӗҫех шкул картишӗсене те каҫхи тӑхӑр сехетрен пуҫласа ирхи улттӑччен пули-пулми ҫынсене кӗртмӗҫ. Вӗренӳ ҫурчӗсенче йышӑннӑ хӑрушсӑрлӑхӑн ҫӗнӗ стандарчӗсене халӗ хула администрацийӗ ҫирӗплетмелле. Ҫак хӑрушсӑрлӑх темипе ӗҫлемелли нумай-ха. Нумай шкулта, хулара пирӗн турникетсем пур, пирӗн шкулта ҫуккӑ-ха. Ҫавах та эпир яваплӑха туйса ӗҫлетпӗр. Инкек тавраш ан пултӑрччӗ нихҫан та. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене вӗрентекенсен аллине парса хӑварма малашне те ан шикленччӗр тесен шкулта ӗҫлекенсен ансат йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Пуринчен ытла ҫурта кам кӗнипе тухнине асӑрхаса тӑраканӑн тимлӗ пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.